Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмты. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Бейзӕртӕ хорз нысанты кӕстытӕ нӕ алӕвӕрды хъайтар у Кочысаты Роза. Уӕрӕсейы пролетариаты тохы цӕхӕртӕ апырх сты ӕгас бӕстӕйыл, се стъӕлфӕнтӕ схӕццӕ сты Ирыстоны фӕллойгӕнӕг дзыллӕтӕм дӕр. Уыдонӕн сӕ сӕргъы прогрессивон интеллигенци ӕмӕ кусӕг адӕм, афтӕмӕй социалон демократтӕ ӕмӕ большевикты партийы разамындӕй сыстадысты сӕ бартӕ райсынмӕ, революцийы фӕуӕлахизы тохмӕ. Ӕхсӕнадон-политикон цаутӕн ӕвдисӕн уыди нӕ фыццаг сылгоймаг-фыссӕг Кучысаты Роза дӕр. Уый ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй Роза баст уыдис уыцы рӕстӕджы революцион куыстгӕнӕг раззаг фӕсивӕдимӕ. Уыдоны руаджы уымӕн йӕ бон баци йӕ дуджы ацы цаутӕм раст социалон-политикон цӕстӕнгасӕй акӕсын. Ирон фысджыты кой куы кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу ӕмӕ сылгоймаг фысджыты иувӕрсты ахизай. Уый тыххӕй мӕ бон фӕнды радзурын Кочысаты Розӕйы тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ зындгонд алкӕмӕн дӕр у, уӕлдайдӕр йӕ ном, йӕ рӕсугъд номы тыххӕй. Кочысаты Розӕ кӕд ӕвзонг фыссӕг уыдис, сылгоймаг фыссӕг, уӕддӕр уӕды цардмӕ гӕсгӕ йын тынг бирӕ бантыстис, уӕды рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ныр абоны бон, зӕгъгӕ, уыдис фыссӕг, уӕд ын чи зоны ныхдуртӕ къаддӕр уыдаид, фӕлӕ ахъуыды ма кӕнут, ссӕдзӕм ӕнусы, гӕрыстӕмӕй ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон райгуырдис, уӕды рӕстӕджы сылгоймаг фыссӕг фӕзына, уый тынг стыр хъуыддаг у ӕмӕ сгуыхтдзинад у. Ныр Кочысаты Розӕ райгуырдис 1888 азы. Абоны бон дӕр ма йӕ цардӕн чи иртасы, уыдон гуырысхо кӕнынц, зӕгъгӕ, чи зоны, дам, раздӕр райгуырдис 1886 азы, фӕлӕ абоны бон дӕр нӕма бӕлвырд нӕу. Бӕлвырд у уый, ӕмӕ кӕд кӕм ахуыр кодта, цы ӕхсӕнадон куыст кодта. Нӕма ахуыр кодта чызджыты приюты, астаздзыдӕй бацыдис, дыууӕ азы фӕцахуыр кодта, стӕй дарддӕр ахуыр адарддӕр кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕгуыр бинонтӕй уыдис, фӕлӕ йӕ фыдӕй тынг хорз ӕмбӕрста, пси, зӕгъгӕ, ахуырӕн ис стыр нысаниуӕг. Ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, нӕмӕнгӕй хъуамӕ ахуырдзинад райса йӕ хъӕбул. Ирон театры хъуыддаг ӕппӕты разӕй райдыдта Олгинскӕйы. Ацы хъӕу фыццаджыдӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕтӕ Худинаджы бӕсты мӕлӕт ӕмӕ Уӕрӕседзау. Уыдоны нӕ уыди сылгоймаджы ролтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Роза сфӕнд кодта сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ кӕм архайдтаиккой, ахӕм пьесӕтӕ ныффыссын. Ӕмӕ иннӕ прогрессивон олгинскаг сылгоймаг фӕсивӕды цырын кодтой ӕмӕ ӕхсӕнады куыстмӕ арӕзтой революционертӕ Мамсыраты Саханджери ӕмӕ Байаты Чермен. Уыдоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Олгинскӕйы ахуыргӕнӕг чызджыты сарӕзтой сылгоймӕгты драмон къорд, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы чызджытӕй лӕппутимӕ сценӕйыл чи ахъазыдаид, уый ӕмбисонд фӕкодтай. Революцийы тӕваг фӕуӕлахиз ӕмӕ Олгинскӕйы дыууадӕс чызджы семӕ Роза дӕр афтӕмӕй райдыдтой ӕхсӕнадон-политикон ӕгъдауыл ахуыр кӕнын. Къорды ӕппӕты фыццаг бакастысты ӕмӕ равзӕрстой Чернышевскийы роман «Что делать?». Уыцы рӕстӕгмӕ Роза ныффыста ӕртӕ пьесӕйы «Зӕхх ме вдисӕн хур, мӕ комдзог, мӕ уарзондзинад ӕви мӕ фыды ныхас, Гӕдылӕг кӕнӕ нӕ пъырыстыф сырра». Уыдон ӕвӕрд ӕрцыдысты Олгинскӕйы театры. Олгинскӕйы фӕстӕ Розӕйы пьесӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы хихӕфтӕ, уыдоны руаджы ирон чызджытӕ зынын байдыдтой сценӕйы, нӕлгоймӕгты ролтӕ дӕр сӕххӕст кодтой сӕхӕдӕг. Розӕйӕн йӕхи кой куы кӕнӕм, уӕд ӕвзыгъд уыдис. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ скъоламӕ баппӕрстой, ӕмӕ дзы афтӕ абоны бон куыд фӕдзурынц, дуры бадт фӕкодта. Нӕ. Скъолайы дӕр ӕмӕ стӕй фӕстӕдӕр приюты дӕр уыдис тынг инициативон адӕймаг. Уӕлдайдӕр ын ӕхсӕнадон фарстытӕ хуыссӕг нӕ лӕвӕрдтой. Ӕмӕ цалдӕр чызгимӕ загъта, зӕгъгӕ, нӕмӕнгӕй, дам, иу фарстмӕ хъуамӕ ӕркӕсӕм. Ӕмӕ цы фарст уыдис? Уый та уыдис театры фарст. Розӕйы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театры кой нӕма уыйас дӕр нӕ уыдис. Гӕрыстӕмӕй йӕ зонӕм, ӕмӕ фыццаг театр гом ӕрцыдис Ольгинскӕйы. Елбыздыхъойы рӕстӕджы уыдис, Роза дӕр уӕд цардис. Ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, ау, кӕд ӕмӕ театр фӕзындис, уӕд дзы ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ цӕмӕ хъазынц? Уый тыххӕй ма уӕды рӕстӕджы театры сылгоймаг ахъазыдаид, уый стыр диссаг уыдис ӕмӕ адӕмы дзыхы бафтыдаис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Розӕйы уыдӕттӕ дӕр не рлӕууын кодтой ӕмӕ 12 чызджы кӕимӕ ахуыр кодта, уыдон ӕрбатымбыл кодта ӕмӕ йе мбӕлттӕй иуы хӕдзары-иу сӕхицӕн мӕн афтӕ хӕдзарон театр сарӕзтой. Уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркастысты-иу Шекспиры пьесӕтӕм дӕр, Чернышевскийы роман «Что делать» ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ сын дарддӕры фӕндаг амыдтой, зӕгъгӕ. Кочысаты Псийы чызг Роза райгуырдис Олгинскӕйы. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты рӕстӕмбис цӕрджытӕ. Ӕнахуыргонд йӕ фыд Пси уыди ӕрдзӕй зондджын ӕмӕ курдиатджын адӕймаг. Дзурынмӕ ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ таурӕгътӕ кӕнынмӕ дӕсны. Уыдон Розайы зӕрдӕмӕ айста ӕмӕ сӕ спайда кодта йӕ пьесӕты. Роза астаздзыдӕй бацыд Олгинскӕйы сылгоймӕгты дыууӕкъласон скъоламӕ. Кастӕй куы фӕцис, уӕд бацыд ирон чызджыты приютмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уым Роза бакаст ӕртӕ азы. Фӕлӕ фӕстаг цыппӕрӕм къласы нӕ фӕци, уымӕн ӕмӕ йӕ фыд Пысийӕн йӕ бирӕ бинонтӕ дарӕн зын уыдысты. Розайы ӕфсымӕр уыд афицер ӕмӕ куыста Ташкенты. Уый йӕ хойы уым бацӕуын кодта сылгоймӕгты гимназы ӕртыккаг къласмӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ Роза фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕнын байдыдта сылгоймӕгты фыццаг гимназы ӕхсӕзӕм къласмӕ. Экзаментӕ радта ӕмӕ йӕм бацыд, фӕлӕ дзы афӕдзы ӕрдӕг йеддӕмӕ нӕ фӕци. Ма хъӕр кӕмӕ зӕгъон, дӕ хъӕр дын сыхӕгтӕ фехъусдзысты. Худинаг у! Уӕдӕ, хъӕр кӕны худинаг у! Фӕлӕ нӕхъӕн дунейы ӕхца дӕр худинаг нӕу. Мӕ телефон зынг ис, банкӕй давынц. Пъырыстыфты нын нӕ дуар сӕттынц. Райсомӕй изӕрмӕ дзурынц ӕмӕ хойынц, хойынц ӕмӕ дзурынц. Ды кӕмдӕр дӕхи дӕ зӕрдӕ дзӕбӕхы фӕирвӕзтай, фӕхордтай, фӕнызтай. Тӕрхонлӕг дын афтӕ зӕгъы: басӕтт, басӕтт, мах алдзӕ рабӕрӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ рабӕрӕг кӕн! Ӕппындӕр мын ма бацауӕрд! Дӕ фыдӕх мӕ уӕд! Ӕрра дӕ, мӕныл цы ӕртӕ кӕныс? О чем? Перестаньте спорить. Что он говорит? Вы мне переведите. Господин судья, он не признает себя. Я, говорит, не боюсь вас. Кочысаты Роза уыди курдиатджын фыссӕг ӕмӕ публицист, уый бӕрӕг у, йӕ уацмыстӕ, стӕй сӕ куыд тагъд фыста, уымӕй дӕр. Роза йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыди зондджын ӕмӕ ныфсджын сылгоймаг. Йӕ ныййарджытӕ йын цы зӕронд патриархалон фӕндӕгтӕ амыдтой, уыдоныл цӕуыныл разы нӕ кодта ӕмӕ уыцы зӕронд ӕгъдӕуттимӕ хӕцгӕйӕ рагафон фӕхъуыд. Розайы сфӕлдыстад кӕд бӕрцӕй бирӕ нӕу, уӕддӕр йӕ уацмыстӕ сӕ идеон аивадон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ политикон ахадындзинадӕй ирон адӕмӕн зынаргъ сты. Гӕдылӕг кӕнӕ нӕ пъырыстыф сырра ацы пьесӕ у ирон аргъаумӕ гӕсгӕ фыст. Ӕрмӕст пъырыстыфы худындзинад аргъауы афтӕ ӕргом нӕу. Ныр Розӕйы сфӕлдыстады тыххӕй цы хъӕуы зӕгъын? Ацӕрын ын бирӕ нӕ бантыстис, зонӕм ын ӕрмӕстдӕр ӕртӕ чысыл пьесӕ. Уыдон сты Гӕдылӕг кӕнӕ нӕ пъырыстыф Сырра, дарддӕр Мӕ уарзондзинад ӕви Мӕ фыды ныхас ӕмӕ иннӕ та Зӕхх ме вдисӕн, хур мӕ комдзог. Ныр Зӕхх ме вдисӕн, хур мӕ комдзог, уый нӕм не рхӕццӕ абоны онг. Йӕ рӕстӕджы сценӕйы лӕвӕрд ӕртӕ дӕр ӕрцыдысты, ӕмӕ йӕ сюжет та нын ныффыста Ӕлборты Барысби. Уый фӕрцы йӕ зонӕм, цӕй кой дзы цӕуы, уый. Гӕдылӕг кӕнӕ нӕ пъырыстыф цы уый мӕнмӕ гӕсгӕ алы скъоладзау дӕр зоны, у чысыл пьесӕ, фӕлӕ у юморӕй йедзаг. Ныр иннӕ пьесӕйы кой куы кӕнӕм, Зӕхх ме вдисӕн, хур мӕ комдзог, ӕмӕ дзы цӕуыл цӕуы дзырд? Дыууӕ ӕмбалы, дыууӕ ӕрдхорды кӕрӕдзиимӕ тынг хӕлар уыдысты ӕмӕ иу ахӕмы сӕ зӕрдӕмӕ иу чызг фӕцыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызг уыдис тынг рӕсугъд, аив, онгӕй дӕр, стӕй йӕ уагахастӕй дӕр, фӕлӕ цард афтӕ у, ӕмӕ дӕу куыд фӕнды, алыхатт афтӕ нӕу. Уӕдӕ ӕмбӕлттӕй уыцы чызг равзӕрста ӕрмӕстдӕр иуы, иннӕ йӕхимидӕг мастӕй сыгъдис, ӕмӕ йӕ удыхъӕд уыйас ныллӕг уыдис, ӕмӕ ӕппынфӕстаг йӕхи нӕ баурӕдта ӕмӕ сфӕнд кодта йе рдхорды амарын. Йӕ къухы бафтыд уыцы цъаммар, уыцы ӕлгъаг ми, фӕлӕ уӕддӕр фыдракӕнд алыхатт дӕр рабӕрӕг вӕййы ӕмӕ фӕстагмӕ рабӕрӕг ис. У ахӕм социалон темӕтыл фыст ӕмӕ ӕхсӕнадон темӕтыл фыст уыдысты Кочысаты Розӕйы уацмыстӕ. Автор йӕ пьесӕмӕ уарзондзинад ӕви мӕ фыды ныхас тох кӕны зӕронд ӕгъдӕутты ныхмӕ, уый фӕрцы цы у тыхджындӕр, уарзондзинад ӕви фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хӕст кӕнын ӕмӕ йӕхӕдӕг зӕгъы, уарзондзинад фыдӕлты ӕгъдӕуттӕй тыхджындӕр у, Уый уымӕй бӕрӕг у, ӕмӕ Бесӕйы герой йӕ фыды ныхасмӕ нӕ байхъуыста, нӕ фӕхудинаг кодта йӕ уарзон чызджы, фӕлӕ амардта уый дӕр ӕмӕ йӕхи дӕр. Ӕппынфӕстагмӕ разынд, мадӕй иу кӕй у, фыдӕй та хицӕн, йӕ уыцы хо. Ныр дзы цӕуыл цӕуы дзырд? Мӕгуыр лӕг Умархан, йӕ ус Мызылун ӕмӕ Умархан мӕ Мызылун цардысты тынг мӕгуыр. Иуахӕмы дын Умархан хӕдзармӕ ӕрбацыдис ӕмӕ Мызылунӕн дзуры: Нӕ ус, дӕ хуыздӕр дзаумӕттӕ скӕ. Ӕмӕ ус тынг фӕдисы, зӕгъгӕ, ой, цы рцыдис. Дӕ хуыздӕр дзаумӕттӕ, дам, скӕ, мах, дам, тынг хъӕзныг стӕм. Цы, дам, дыл ӕрцыдис? Ус ма афтӕ фӕкаст, уӕд сӕн та кӕмдӕр банызта, йӕхи та дзӕбӕх федта ӕмӕ ма ӕлгъитгӕ дӕр фӕкодта лӕджы. Ныр лӕг дзуры, зӕгъгӕ, мӕнӕ ахӕм диссаджы хабар мыл ӕрцыдис. Не нгуыр, дам, тӕрхъус ӕрцахста, ӕмӕ нӕ къӕппӕг та, дам, кӕсаг. Ныр ус дис кӕны, ау, ахӕм диссаг ма, дам, никуы федтон. Уӕдӕ Умархан уыцы хъуыддаг куы загъта, уӕд ус виппайды фӕгӕпп ласта, йӕ хуыздӕр дзаумӕттӕ акодта ӕмӕ уынгмӕ рахызтис. Уымӕй сыхаг ус ауыдта Къомиан ӕмӕ йын дзуры: Зианмӕ искуыдӕм цӕуыс, Мызылон? Нӕ, нӕ, абонӕй фӕстӕмӕ, дам, мах хъӕзныг стӕм, йӕ хабӕрттӕ йын ракодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, феппӕлыдис. Ӕрмӕст Къомионы бафӕдзӕхста, дӕ мӕрдтыстӕн макӕмӕн дам ӕй зӕгъ. Нӕ, нӕ, никӕмӕн дам зӕгъдзынӕн, ард бахордта Къомион дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу цы адӕймаг зона, уый виппайд апарахат вӕййы бӕстыл, ӕмӕ цы хъуыддаг дӕр та апарахат ис. Пъырыстыфы хъустыл ӕруадис уыцы хабар, ӕмӕ Пъырыстыф ӕм йӕ хъус ӕрдардта, зӕгъгӕ, ау, уый гӕнӕн куыд ис, мӕнӕ чидӕр ӕхцатӕ ссардта, ӕмӕ сӕ ӕз хъуамӕ нӕмӕнгӕй базонон, хабар куыд у, уый. Ныр Умарханы фӕрсынц, алырдыгӕй йӕ къахынц ӕмӕ нӕ, ницы ссардтон, уый фидарӕй сын дзуры. Уӕддӕр ӕй нӕ уадзынц, ӕрбакӕнут, дам, ӕвдисӕн, йӕ усы дӕр ын ӕрбакодтой, сыхаг усы дӕр, ӕмӕ сыхаг ус дӕр сын дзуры, зӕгъгӕ, мӕнӕ, дам, Мызылон тынг ӕппӕлыдис, зӕгъгӕ, афтӕ-мафтӕ. Ныр уымӕй размӕ Умархан зӕнджын лӕг нӕ уыдис. Ӕмӕ ма йӕ усӕн загъта, зӕгъгӕ, ӕддейӕ чидӕр гӕдыйы хъӕр цыдис, ӕмӕ йӕ ус афарста, ай та, дам, цы у? Уӕртӕ, дам, нӕ пъырыстыф сырра. Ӕмӕ Мызылон уый бахъуыды кодта. Ӕмӕ сын ӕвдисӕнӕй йӕ куы бакодтой, уӕд сын дзуры, зӕгъгӕ, мӕнӕ, дам, ды куы сырра дӕ, уыцы бон, дам, ссардта ӕхцатӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пъырыстыф загъта, зӕгъгӕ, ацы ус йӕхӕдӕг ӕрра куы у, ӕмӕ йӕ ныхӕстӕ никӕйуал бауырныдтой. Уый адыл хъуыддаг ахицӕн ис. Ныр йӕ сӕйраг ахадындзинад цӕй мидӕг ис ацы пьесӕйӕн? Умархан кӕд мӕгуыр лӕг уыдис, уӕддӕр зондӕй мӕгуыр нӕ уыдис. Ӕмӕ царды та ахсджиагдӕр у адӕймаг зондӕй мӕгуыр куы нӕ уа. Умарханӕн йӕ архайдтытӕ ууыл дзурӕг сты, ӕмӕ сӕрӕн адӕймаг уыдис. Уый дӕрдтыл хъуыды кодта. Виппайды йӕ рахатыдис, зӕгъгӕ, ацы хцаты ссардын афтӕ нӕ батайдзысты, ӕмӕ исты сусӕг хъуыддаг хъуамӕ ӕрымыса. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг йӕ къухы дӕр бафтыдис. Уыцы рагон зиаххӕссӕг ӕгъдау фесафынмӕ Розӕ йӕ хъару сарӕзта ӕмӕ йӕ ныхмӕ ныффыста зынгджын статья Нӕ Иры чызджытӕм. Арвнӕрӕгау айхъуысти уый канд Олгинскӕйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Розӕйы размӕ ахӕм прогрессивон хъуыдытӕ мыхуыры иу иры сылгоймаг дӕр нӕ радзырдта. Розӕ тынг зондджын сылгоймаг уыд йӕ дугмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ бирӕ фарстытӕ йӕ цымыдис кодтой, уӕлдайдӕр та сылгоймаджы бардзинад. Ныр ӕмбисонд ис, зӕгъгӕ, дӕ мады мӕрдтӕм зӕгъ, йӕ мад кӕмӕн амард, уымӕн. Ӕмӕ сылгоймаджы сылгоймаджы хуызӕн ничи бамбардзӕнис. Ӕмӕ Роза дӕр хӕуый тыххӕй сдзырдта йӕ бартыл, ома дӕхӕдӕг куыннӕ сдзурай, уӕд дыл ничи фӕзӕрдийӕ уыдзӕнис ӕмӕ дӕ бӕсты не сдзурдзӕнис. Уый тыххӕй та йын уыдис фыст ын ӕрцыдис статья нӕ Иры чызджытӕм ӕмӕ статьяйы цы уыдис, зӕгъгӕ, мах нӕма тынг ӕнӕсӕр стӕм, нӕ тыхы нӕ бацыдыстӕм. Адӕмы талынгдзинады тыххӕй дӕр дзы ӕрдзырдта, зӕгъгӕ, абон мах нӕхӕдӕг нӕ бартыл куыннӕ дзурӕм, уӕд нын ыл ничи сдзурдзӕнис. Уый сидтис Ирыстоны чызджытӕм ӕппӕтӕй дӕр. Статья рацыдис 1905 азы фыст, фӕлӕ мыхуыр дыууӕ аз фӕстӕдӕр рацыдис 1907 азы. Уый тыххӕй ма йӕ дугмӕ гӕсгӕ революцион уыдис ӕмӕ йӕ фонылӕй нӕ бауагътой. Фӕлӕ уӕддӕр, кӕдмӕ мыхуыры нӕ рацыдис, уӕддӕр апарахат ис ӕмӕ йӕ адӕм ӕппӕтӕй дӕр зыдтой. Фыссӕг статьяйы сидӕ ӕгас Ирыстоны сылгоймӕгтӕм, цӕмӕй уыдон сӕхӕдӕг райдайой сӕ бартыл хӕцын, цӕмӕй сӕхи уӕй кӕнын ма уадзой ирӕдыл, цӕмӕй сӕ ма дӕттой моймӕ ӕвӕндонӕй ӕнӕуарзон лӕппутӕн. Уӕгъд уой патриархалон ӕгъдӕуттӕй, ирон сылгоймаджы цагъарӕй фервӕзой, хъуыддаг Роза ӕргомӕй бӕтты Уӕрӕсейы революциимӕ ӕмӕ статьяйы фыссы. Адӕм сӕрибардзинады тыххӕй сӕ туг куы калынц ӕмӕ талынг ахӕстӕтты куы мӕлынц, уӕд нӕ алчидӕр йӕ фыдмӕ афтӕ бадзурын нӕ уӕнды: «Ӕз дӕ хъӕбул дӕн, ӕмӕ мӕ цагъайраджы уӕй ма кӕн». Ныр Розӕ ӕркодта уый тыххӕй дӕр йӕ статьяйы, зӕгъгӕ, ирӕттӕм куы бафиды нӕлгоймаг, уӕд уыцы хӕдзар мӕгуыры къахыл ӕрлӕууы, ӕмӕ уый та у тынг зын. Ды райстай дӕхион, ӕмӕ дӕ чызджы кӕдӕм барвыстай, уый та у хӕнт мӕгуыр хӕдзар. Ӕмӕ кӕй бафӕнддзӕнис, цӕмӕй мӕгуыры къӕбӕр хӕрой йӕ хъӕбултӕ. Ноджы ма кӕны уый кой дӕр, зӕгъгӕ, уыцы чызг, дам, йӕ сӕрыл никуы схӕцы, йӕ гуыбыны дзаг, зӕгъгӕ, никуы бахӕры, бинонты хсӕн иуылдӕр у къӕмдзӕстыг. Ома, уыйас бахардз кодтой, мӕнӕ сӕ мӕгуыры къахмӕ ӕркодтон ӕмӕ ӕххуырсты уавӕры, дам, вӕййы уыцы чызг. Уӕды дугмӕ гӕсгӕ тынг революцион хъуыдытӕ уыдысты, иу хатт дӕр ма фӕлхатт кӕнын. Розӕ статья йӕ ныййарджыты стӕй адӕмы иу хайы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ӕмӕ йын стыр мӕт асайдта. Уымӕ гӕсгӕ куы йӕ ныффыста, уымӕй дыууӕ азы фӕстӕ мыхуыргонд ӕрцыд. Фӕлӕ уӕддӕр амынд уыд ӕрмӕст йӕ фӕсномыг ирон чызг Олгинская. Роза канд ирӕтты ныхмӕ нӕ лӕууыди, фӕлӕ фыдӕлты ӕвзӕр ӕгъдӕуттӕй чи баззади, уыдонӕн се ппӕты ныхмӕ дӕр чызджы скӕфын, уайсадын, тугисын, хист кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахӕмты ныхмӕ. Нырма цыма дзы уыдис фыст, зӕгъгӕ, ирон чызджы куы раттынц моймӕ, зӕгъгӕ, уӕд фидынц стыр ирӕд. Ӕмӕ ирӕды фарстӕм кастис тынг офт, куыдӕй зӕгъӕм, нӕуынондзинад ын ӕвзӕрын кодта. Ӕмӕ цӕмӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ фос куыд уӕй кӕнынц, афтӕ сылгоймаджы дӕр уӕй кӕнынц. Статьяйы ма фыст уыдис, зӕгъгӕ, иуыл стырдӕр ирӕттӕм истой пысылмӕттӕ. Херын нӕ йӕ зонын цӕмӕн афтӕ рацыдис, 100 сомӕй сын хызтис. Цы уӕлдай уыдысты 100 соммӕ аргъ, нӕ йӕ зонын. Фӕлӕ уый дӕр та дзурӕг ууыл, ӕмӕ сылгоймаг ӕбар уыдис. Ныр ӕндӕр адӕмтӕм гӕсгӕ куы абарӕм нӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сылгоймагӕн историйӕ бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис уымӕн, ӕмӕ сӕ бартӕ фылдӕр уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр хъуаг уыдис. Кочысаты Роза бирӕ нал цард, бирӕ саразынӕн нӕ бантыст, фӕлӕ уӕддӕр йӕ чысыл сфӕлдыстадӕй амыдта сылгоймаджы бартӕ, фӕхуыздӕрыл куыд хӕцын хъӕуы, ирон зӕронд ӕгъдӕуттыл бахъуыды кӕнын кӕй хъӕуы, уый.